lo. Sitame ilitum thurpak rat thurpak unit si alangta kachepherelo. Mo neliphan adai dokok-i pusi Tuliram Ronghang ta lamthe si kaningje nangkoklo. Ta la alangliphan kapaningje aho kangpu ta komatlo. Itum ASDC arat thurpak ajoine. Lasi lahenlo itum kadokave sitame kamatha nangji abangke itum henlo kachesong, itum henlo labangso homoi sang sitame itum le klemkle te nangklempi abang avelo abangke itum chepatha nangkok, cheparokai nangkok lahenlo. Lasi itum Semsonsing Ingti ahirjume itum chedeng lonang. Ba pini itum dak kedamtang itum kachesong pen apran kedam atum aphan, latum aphan sitame itum chongduk lonang, latum sitame itum aphan ahirjume nangpapidun lonang. Itum Nilip ahavar along sitame keklem kedam pon nang, do-an sitame itum un-an pen klem pon lonang, ahirjume chehang pon bom pen le itum movement akam sitame ko-an ma keklem pon nangji, song akam sitame, kaprek kaprek akam sitame itum ahirjume chehang pon bom pen le itum klem pon bom lonang pu neli lamthe lam isi, neli lamthe ington koklo, kardom. Hola. Condolence. Ke pu, condolence. Neli si an nelitum condolence ate chikimo kardom itum enpon nang, lasi non chikimo kardom itum KSA President Penting Terang aphan le, ya, pon. Tangte ilitum sitame, ilitum kachesong along, alangli ahirjume kedoji aphan, lapen alangli kai along sitame, alangli pini ilitum along avelo sitame, ilitum akehai pon itum dopon bom, lapen pini sitame ilitum kachesong along arjap tu. Laso apotsi puthot ako itum laso si ahirjume kelong ponji aphan, alangliphan isi condolence hisap, neli isi apor itum neli si lok eten, tangte sitame apor enpon nang, neli arjap. Sorry, bro. Lasi puthot ilitum labangso milur kekai pon, pangcheng pon lonang, lasi aphrangsi President kehai pen pakai pon pangcheng pon nang. Itum Secretary, Charlie Asong pen. Youth Front President, Sirap pon nang. Lighter ong mi ong. Video hi. Puthot Secretary kai non. Youth Front pen kai non. Ding, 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 lahenlo kori. TV kai pen, kai thek mati thek ma. Komlo, tomon komlo, hala flag ta di lo. Nang. Nang. Tatuliun. Ekta ke ekjon la kado pa chitak krui na. Sorry. Gele do bo nangli do. Hey, kok or pachi bom ta. Cho si phiu phereng ma pula. Itu sudah mahima. Dunu, dunu. Dunu tu ta. Dunu solo. Klang ni lap te. Tisu, ni ta kai ke na. Ahok pe ke. Kala. Tokan lain jong. Dei hako, huban penang tuli thako. Ita klang nai ho.